Boma la Zambia latiuza bwinobwino kuti yagwira nzika zina za ku Egypt, koma sakuwatchula mayina. M'malo mwake akungowatchula mayina anthu aku Zambia konko. Ndi chifukwa chani Zambia ikupanga zimenezi? Mwachidule ndikuwuzeni kuti anthu amenewa amapita ku Zambia kuti akagule golide kwa mnyamata wina otchedwa Cedric Kasanda. Amene amayendesa dili yonseyi anali Mr Sebisi Mlozi, nzika ya ku South Africa. Komanso mkulu ameneyu Sebisi Mlozi ndi munthu olemera kwambiri ku South Africako, ndi mwini wake wa kampani yotchedwa TFM Holdings. Cedric Kasanda ndi nzika ya ku Zambia. Iyeyu amagulisa golide, ndiye anamuuza Sebisi Mlozi kuti ndi golide ogulisa. Sebisi Mlozi ngati agent anawuza anyamata ku Egypt kunena kuti ku Zambia kuli golide amene akugulisidwa. Ndiye iyeyu ndi amene amapanga deal yonse kuwalumikizisa pakati pa mnyamata wa ku Zambia ndi anyamata ku Egypt. Komabe apolisi atadziwa kunena kuti golide akugulisidwa pa airport, anthu onsewa amangidwa pamodzi ndi amene ali mwini wake wa kandege kakang'ono kamene kamasunga golideyo. Mwini wake wa kandege kameneka amatchedwa Jim Berem, pilot Patrick Kawanu, komanso pali mkulu wina otchedwa Oswald Diangamo. Onsewa anthu 5 amangidwa ndi apolisi ku Zambia. Tikunena pano, mkulu wa boma ku Egypt wapita ku Zambia kuti akachite zokambirana ndi Hichilema pa nkhani yomweyi. Iyeyu watumizidwa ndi Abdul Fattah al-Sisi amene ali president wa ku Egypt. Akufuna kukamuuza Hichilema kuti awatulutse anthu amenewa kuti azipita. Ngakhale Zambia ikubisa mayina ana a Farao, atolankhani ena aulula kale. Pali Yasser Al-Shishtani, commander wa Egypt Special Force, Walid Butruso, police lieutenant, Michael Butruso, businessman wotchuka komanso mwini wake wa Amston Limited. Kampani imeneyi ndi yayikulu kwambiri, imapezeka m'mayiko a Qatar, Dubai, Britain, America, Poland, Greece komanso Egypt. Mwini wake wa kampani imeneyi Michael Butruso wamangidwanso ku Zambia, akusungidwa kumene kuko. Komanda wa Egypt Special Force Yasser Al-Shishtani ammanganso. Walid Butrus, police lieutenant, wamangidwanso. Tilinso ndi Muhammad Guda, military attaché ku American Embassy, Muna Awadi, gold dealer mu mzinda wa Cairo. Anthu onsewa amene ndikutchulawa sanaonekere ku khoti, komanso mayina awo akubisidwa ndi dziko la Zambia. Mmene ndakuuzirani kale kunena kuti anthu amenewa amapita ku Zambia kuti akagule golide kwa Mr Cedric Kasanda. Ameneyu ndi businessman komanso mbava yayikulu mdzikolo. Inalipo nthawi ina yake anaba ku China ndi kuthawa. Atafika ku Zambia anambera mzungu wina wake $100,000. Zimene zitu zinali ndalama zambiri kuMalawi kuno, tikazisungunula it's almost 100 million kwacha. 2017 Cedric Kasanda ankafuna kumbera Bushiri $16 million. Zimene zinso ndalama zambiri, almost 16 billion kwacha. Ambiri mukhoza kumadabwa kuti kodi zikanatheka bwanji iye kumubera Bushiri ndalama yokwana 16 billion Malawi kwacha? Chimene chinachitika pa nthawi imeneyo, iyeyu amagulisa golide wolemera 500 kg. Bushiri anavomera kuti akhoza kugula pa mtengo wa $60 million, ndipo anamuwuza kuti akakumane ku South Africa kuti akamulipire. Koma atafika kumeneko komanso ali mkati mokambirana, zinadziwika kuti golide amene amafuna kugulisidwayo anali wa fake. Pamenepa ndi pamene Bushiri anakwiya ndi kuitana apolisi, anammanga Kasanda ndipo anaseva jeri ku South Africa miyezi 8. Mwachidule, mnyamata ameneyu amatchukanso ku Zambia ndi mbiri ya armed robbery. Ndiye sabata yatha pa 14 August anapanga deal ndi ana Farao akuti awagulise golide. Golide ameneyu anali olemera 127 kgs, koma akuluakulu a Zambia atayeza golideyo anapeza kuti anali wa fake. Wopangidwa kuchokera ku copper ndi zinc. Ndiye kuti timvesese bwinobwino nkhani imene inachitika ku Zambia, ningokuwuzani mwachidule chonchi. Mfuti zimene zinapezeka zija ndi chitetezo cha ndege, zipolopolo, ngakhalenso magazini aja, zimene zijazo zinali for security. Golide amene anapezeka uja anachokera ku Zambia konko, amagulitsana. Ndalama zimene zinapezeka mu ndege zija, $5.6 million, ndi ndalama zimene amafuna kumpasa Cedric Kasanda kukhala ngati kumugula golide. Ndiye ndakuwuzani kale kuti golide amachoka mu kandege kakang'ono ndikupita mu ndege yayikulu. Later on apolisi anabwera ndikusokoneza. Ndalama zija sanaperekedwe kwa Kasanda. Atayeza golide uja, anapeza kuti golide ndi wa fake, kusonyeza kuti awawawa ma Egyptians amapangidwa duped. Mnyamatayo amafunanso kuwabera, amawanamiza kuti akagulitsa golide, koma golide anali wa fake, wa copper komanso zinc. Ndiye panopa mulandu uli mkati, pamene anthu angapo akuonekera ku khoti. Patrick Kawanu, pilot; Sebisi Mulozi, nzika ku South Africa; Jim Belem, mwini wake akandege kakang'ono kamene kananyamula golide, komanso Cedric Kasanda, mnyamata amene amanamiza ma Egyptians kuti agulitsa golide. Anthu onsewa akuyankha mlandu wozembetsa zinthu zoopsa popanda chilolezo. Koma chodabwitsa pa nkhani imeneyi, ana a Farao sakupita ku khoti, komanso mayina awo abisidwa. Mphekesera ikunena kuti Zambia yapanga deal ndi President Abdul Fattah Asisi kuti awateteze anthu amenewa mu njira ina iliyonse. Ndege imene yagwidwa ku Zambia ndi ya mwana wake. Anthu amene amangidwa ndi akuluakulu ankhondo, ma high profile figure. Komanso choopsa kwambiri, ndege imeneyi inanyamula ndalama zakunja zoposa $5.6 million. Dziwani kuti zimenezi ndi zinthu zochititsa manyazi. Zinatheka bwanji dziko lachitetezo ngati Egypt anthu kutulutsa forex yokwana $5.6 million? Tikunena pano dzikoli lili pa mavuto azachuma, ngongole zosayamba, akusakasaka ngongole ku IMF, magetsi akuvuta, forex kusowa, komanso katangale ali paliponse. Koma ndege ya mwana wa president yagwidwa ku Zambia itanyamula $5.6 million. Ichitu nchifukwa chake boma la Egypt silikufuna kuti anthu amene agwidwa adziwike. Panali atolankhani awiri amene anayesa kuulula mayina amene akusungidwa ku Zambia. Apolisi anathamangira nyumba zawo ndi kuwamanga, komanso anawuza kuti apange delete zimene analemba pa peji pawo. Atolankhani amenewa ndi aku Egypt. Itangochitika nkhani imeneja, anaulula mayina anthu onse amene ndatchulaja, koma apolisi komanso akuluakulu ankhondo anathamangira kumeneko ndi kuwamanga. Anamanga Saturday, agona tsiku lonse prison, atulutsa Sunday. Koma kuwatulutsa kwake anawuza kuti apange delete zonse zimene alembazo, ndipo zinapangidwa delete. Boma la Egypt latumiza akuluakulu ku Zambia kuti akakambirane ndi Hichilema ndi cholinga choti anthu amasulidwe. Nawonso apolisi ku Lusaka akulephera kutchula mayina a ma Egyptian amene awagwira pa airport. Mwachitsanzo, anthu amenewa amayembekeza kukaonekera ku khoti Lolemba lapitali, koma aboma anafotokoza kuti zimene sizitheka, anthu amene sakaonekera chifukwa chonena kuti amadwala. Inuyo tangoganizani, zingatheke bwanji anthu 6 kudwala nthawi imodzi? Iyinso ndi trick ina imene Zambia ikuchita. Fa Zambia ndi Malawi tu, they are neighbors. Katangale wake amachita kuphunzitsana. Mukhoza kuona pamene paonera kuti anthu 6 onsewa, ma Egyptians, amangidwa Saturday, ndiye Lolemba amayembekezeka kuti akaonekere ku khoti, koma Azambia atiuza kuti anthu amene wasaonekera ku khoti, mayina awo sitachula chifukwa chonena kuti akudwala. Mukamvetsera bwinobwino, mupeza kuti umenewu ndi umboni, something is fishy pa nkhani imeneyi. Ndege imene yagwidwa ku Zambia ndi ya Mr Mahmud Asisi, mwana wa president ku Egypt. Mtundu wa ndege imeneyi, Bombardier Global Express T7WSS, inapangidwa register mdziko la Italy koma imakhala ku Dubai. Yayenda matripi 361 in a period of 2 years. Ibrahim Ajani, best friend wa Asisi, ndi amene amalamulira ndegeyi. Chodabwisa china nchona kuti ndege imeneyi simasekedwa ma airport ambiri. Zigawenga za ku Libya, makamaka ku Benghazi, zagwiritsapo ntchito ndege imeneyi. Akuluakulu ankhondo komanso nduna ku Egypt akwerapo ndege imeneyi pa maulendo ofunikira. Zimene akuchita Zambia pobisa mayina ndi umboni okwanira kuti omangidwawa ndi ma big man, ndipo Zambia yadya chibanzi ndi cholinga choti anthu asaululike.